Multifariam et multis modis olim. Deus, locens patribus in prophetis, novissimi diebus istis, locutus est nobis in filio, quem constituit eridem universorum, percem fecit et saecula. Qui cum sit splendor gloriae et figura substantiae ejus, portansque omnia verbo virtutis sui, purgationem peccatorum faciens, sedit ad dextera majestatis in excelsis. Tanto melior angelis effectus, quanto differentius pre illis nomen redidavit. Qui enim dixit aliquando angelorum, filius meus est tu, ego odie genuite, et rursum, ego ero ili in patrem, et ipsi erit mii in filium. Et cum iterum introducit primogenitum in orbem terre, disit, et adorent eum omnis angeli Dei, et ad angelos hidem disit, qui facit angelos suos spiritus et ministros suos flammam ignis, ad filium autem, tronus tuus Deus, in saeculum saeculi, et virga equitatis virga regni tui. Dilexisti justitiam, et odisti iniquitatem, propterea uncti Deus, Deus tuus, oleo exultationis, pre participibus tuis. Et tu in principio, Domini, terram fundasti, et opera manuum tuarum sunt celi. Ipsi peribunt, tu autem permanebis, et omnis ut vestimentum veteresent. Et velut amictum involvis eos, et mutabuntur, tu autem idem es, et ani tui non deficient. Ad quem autem angelorum dixit aliquando, sede ad extris meis quadusque ponam inimicos tuos scabilum pedum tuorum. Nonne omnis sunt administratorii spiritus in ministerium, missi propter eos qui hereditatem capient salutis? Propterea abundantius oportit observare nos ea qui audivimus, ne forti perefluamus. Sienem qui per angelos dictus est sermo, factus est firmus, et omnis prevaricatio et inobedientia accepit justa mercedis retributionem, quomodo nos effugiemus, si tantam neglexerimus salutem che cum initium accepisi tenari per dominum, ab eis qui audierunt, in nos confirmata est. Contestanti Deo signis et portentis, et variis virtutibus, et spiritus sancti distributionibus, secundum suam voluntatem. Non enim angelis subcesset orbem teri futurum, de quo locimur. Testatus est autem in quodam loco quis dicens, quid est homo quod memor est ejus? Aut filius hominis, quoniam visitas eum? Minuisti eum paulum minus ap angelis? Gloria et honore coronasti eum, et constituisti eum super opera manuum tuarum? Omnia subcessisti supedibus ejus. Ineo enim quod ei omnia subcessit, nihil dimisit non subjectum ei. Nunc autem nectum videmus omnia subjecta ei. Eum autem qui modico quam angeli minoratus est videmus, Jesum, propter passionem mortis gloria et honore coronatum, ut gratia Dei pro omnibus gustarit mortem. Dicebat enim eum, propter quem omnia et percem omnia, qui multos filios in gloriam adduxerat, auctorem salutis eorum per passionis consumare. Quienim sanctificat, et qui sanctificantur, ex uno omnis, propter quam causam non confunditur fratris eos vocare, dicens, nunciabo nomen tuum fratribus meis, in medio ecclesiae laudabute, et iterum, ego ero fidens in eum, et iterum, exe, ego et pueri mei, quos mii dedi Deus, quia ergo pueri communicaverunt sanguini et carni, et ipsi similiter participavit istem, ut per mortem destruerit eum qui habebat mortis imperium, id est diabolum, et liberarit eos qui timore mortis per totam vitam obnoxii erant servituti. Nusquam enim angelos adprehendit, sed semina vrahi apprehendit. Undi debuit per omnia fratribus similare, ut misericors fierit et fidelis pontifex ad Deum, ut repropiciare delicta populi. Ineo enim, in quo passus est ipsi temptatus, potens est eis qui temptantur auxiliari. Unde, fratris sancti, vocationis celestis participes, considerate apostulum et pontificem confessionis nostri Jesum, qui fidelis est ei qui fecit illum, sicut et Moses in omni domo ilius. Amplioris enim gloriae iste pre Mose dignus habitus est, quanto ampliorem honorem habe domus qui fabricavit illam. Omnis nam quae domus fabricatur ab aliquo, qui autem omnia creavit, Deus. Et Moses, quidem fidelis erat in tota domo ejus, tamquam famulus in testimonium eorum, quae dicenda erant.
Christus vero tamquam filius in domo sua, che domus sumus nos, si fidusiam et gloriam spei usque ad finem firmam retiniamus. Qua propter sicut dicit Spiritus Sanctus, odii, si vos in ejus audieritis, noliti obdurare corda vestra, sicut in exacerbationis secundum diem temptationis in deserto, ubi tentaverunt me patris vestri, probaverunt, et viderunt opera mea quad dracinta annus. Propter quod infensus fui generationi hic, et dixi, semper erant corde, ipsi autem non cognoverunt vias meas, sicut horravi in ira mea si introibunt in recie meam. Videte, fratris, ne fortis sit in aliquo vestrum cor malum incredulitatis, dissedendia Deo vivo? Sed adorta mini vos met ipsos per singulos dies, donne codie cognominator, ut non obduretur quis ex vobis fallacia peccati? Participes enim Christi effecti sumus, si tamen initium substantiae usque ad finem firmum retiniamus. Dum dicitur odie, si vosim ejus audieritis, noliti obdurare corda vestra quemad modum in illa exacerbatione. Quidam enim audientis exacerbaverunt, sed non universi qui profecti sunt ab Egypto per Mosen? Quibus autem infensus est quadraginta annos? Nonne illis qui peccaverunt, quorum cadavera prostrata sunt in deserto, quibus autem juravit non introiri in requiem ipsius, nisi illis qui increduli fuerunt, et videmus quia non potuerunt introire propter incredulitatem. Timiamus ergo, ne forti relicta pulicitationi introiundi in requiem ejus, existimetur alici ex vobis de esse. Et inim et nobis nunciatum est, quemad modum et illis, sed non profuit illis sermo auditus, non admixtis fidei exisque audierunt. Ingrediemur enim in requiem qui credidimus, quemad modum dixit, sicut horravi in ira mea si introibunt in requiem meam, et quidem operibus ab institutioni mundi factis. Dixit enim quodam loco de die septima sic, et requievi Deus die septima ab omnibus operibus suis, et in isto rursum si introibunt in requiem meam. Quoniam ergo superis quostam introire in illam, et ii quibus prioribus annunciatum est non introierunt propter incredulitatem, iterum terminat diem cendam. Odie in David dicendo postantum temporis, sicut supra dictum est, odie si vosem ejus audieritis, noliti obdurare corda vestra. Nam si eis Jesus requiem prestitisit, numquam de alio loceretur post hac die. Itaque relinquitur sabbatismus populu Dei, quienem ingressus est in requiem ejus, etiam ipsi requievit ab operibus suis, sicut a suis Deus. Festinemus ergo ingredi in illam requiem, ut ne in id ipsum quis incidat incredulitatis exemplum. Vivus est enim Dei sermo, et efficax, et penetrabilior omni gladio ancipiti, et pertinkens usque ad divisionem anime ac spiritus, con pagum quoque et medularum, et discretor cogitationum, et intentionum cordis, et non est ulla creatura invisibilis in conspectu ejus, omnia autem nuda et aperta sunt oculis ejus, ad quem nobis sermo. Aventis ergo pontifice magnum, qui penetraverit celos, quesum filium Dei, teniamus confessionem. Non enim habemus pontificem qui non possit compati infirmitatibus nostris, temptatum autem per omnia prosimilitudine, absque peccato. Adiamus ergo cum fiducia ad tronum gratiae, ut misericordiam consequamur, et gratiam inveniamus in auxilio opportuno. Omnis namque pontifex ex hominibus adsumptus, pro hominibus constituitur, inisque sunt ad Deum, ut offerat dona et sacrificia pro peccatis, qui condolere possit isci ignorant et errant quoniam et ipse circumdatus est infirmitate. Et propter eam debet quemad modum et pro populo, ita etiam pro semet ipso offerre pro peccatis. Nec quisquam sumit sibi honorem, sed qui vocatur ad Deo, tamquam Aaron, sic et Christus non semet ipsum clarificavit ut pontifex fierit, sed qui locutus est ad Deum, filius meus est tu. Ego odie genuite, quemad modum et in alio dicit, tu es sacerdos in aeternum secundum ordine Melchisedec, quien diebus carne sue presses supplicationes che ad Deum qui posit salvum illum a morte facere, cum clamore valido et lacrimis offerens, et exauditus pro sua reverentia.
et quidem cum esset filius didicit ex isce passus est obedientiam, et consummatus, factus est omnibus obtemperantibus sibi, causa salutis eterne, appellatus a Deo Pontifex, quox sta ordinem Melchisedec, de quo grandis nobis sermo et ininterpretabilis ad dissendum, quoniam imbecillis facti estis ad audiendum, et enim cum deberitis magistri esse propter tempus, rorsum indicetis ut vos dosia minicesint elementa ex ordii sermonum Dei, et facti estis quibus lacte opusit, non solidus ibo, omnis enim qui lactis est particeps, experts est sermonis custitiae, parvulus enim est, perfectorum autem est solidus sibus, eorum qui pro consuetudine exercitatus ab incensus, ad discretionem boni acmali. Qua propter intermittentes inquasionis Christi sermonem, ad perfectionem feramur, non rorsum hascientes fundamentum, penitentiae apoperibus mortuis, et fidei ad Deum, baptismatum doctrine, in positionis quoque manuum ac resurrectionis mortuorum et judicii eterni. Et hoc faciimus, sic idem permisseri Deus. Impossibili est enim eos qui semel sunt illuminati, gustaverunt etiam donum celeste et participes sunt facti Spiritus Sancti, gustaverunt nihil hominus bonum Dei verbum, virtutes qui seculi venturi, et prolapsi sunt. Renovare rorsus ad penitentiam, rorsum crucificentes sibimet ipsis filium Dei, et ostentui abentes. Terra enim sepe venientem super se bibens imbrem, et generant serbam opportunam ilis acibus colitur, accipit benedictionem ad Deo. Proferens autem spinas ac tribulos, reproba est, et maledicto proxima, cujus consumatio in combustionem. Confidimus autem de vobis dilectissimi, meliora et visiniora saluti, tamet si italocimur. Non enim injustus Deus, ut obliviscatur operis vestri, et dilectionis quam ostendistis in nomine ipsius, qui ministrastis sanctis et ministratis. Cupimus autem unum quemque vestrum eandem ostendere solicitudinem, ad expressionem spei usque infinem. Ut non segnis efficia mini, verum imitatoris eorum qui fide et patientia hereditabunt promissionis. Ab reinam che promitens Deus, quoniam nemine abuit percem jurarit majorem, juravit per semet ipsum, dicens, nisi benedicens benedicam te, et multiplicans multiplicabo te, et sic longanimiter ferens, adeptus est repromissionem. Omnis enim per majorem sui jurant, et omnis controversiae eorum finis ad confirmationem est juramentum. Inquo, abundantius volens Deus ostendere pollicitationis heredibus immobilitatem consilii sui, interposuit hus curandum. Ut per duas res immobiles, quibus impossibile est mentiri Deum, fortissimum solacium habeamus, qui confucimus attenendam propositam spem, quam sicut ancoram habemus anime. Tutam ac firmam, et incedentem usque in interiora velaminis, ubi precursor pro nobis introit, Jesus secundum ordinem Melchisedec, pontifex factus in aeternum. Ic enim Melchisedec, rex Salem, sacerdos Dei summi, qui obviavit Abrahi regresso a sede regum et benedixit ei, qui decimas omnium divisit Abraham, primum quidem qui interpretatur rex justitiae, deinde autem et rex Salem, quod est rex passis, sine patre, sine matre, sine genealogia, neque initium dierum, neque finem vitae habens, ad similatus autem filio Dei, manet sacerdos in perpetuum. Intue mini autem quantus siti quied decimam dedite precipuis Abraham patriarca, et quidem de filiis levi sacerdosium accipientis, mandatum habent decima summere a populo, secundum lecem, id est a fratribus suis, quamquam et ipsi exierunt de lumbis Abrahi, cujus autem generatio non adnumeratur eneis, decima sum sit Abraham, etunc qui habebat repromissionis benedixit, sine ulla autem contradictioni quod minus est a meliore benedicitur. Et hic idem decimas morientis hominis accipiunt, ibi autem contestatus quia vivit, et ut ita dictum sit, per Abraham et Levi, qui decimas accipit, decimatus est, aduc enim in lumbris patris erat, quando obviavit ei Melchisedec. Si ergo consumatio per sacerdotium Leviticum erat, populus enim sub ipsu legem accipit,
Cidaduc necessarium secundum ordine Melchisedec alium surgere sacerdotem, et non secundum ordinem Aaron disi. Translato enim sacerdotiu necessi est ut et legis translatio fiat, in quo enim ec decuntur de alie tribu est, de qua nullus altario presto fuit. Manifestum enim quod ex Juda ortus sit Dominus noster, in qua tribu nil de sacerdotibus Moses locutus est, et amplius ad hoc manifestum est si secundum similitudinem Melchisedec exsurget alius sacerdos, qui non secundum legem mandati carnales factus est, sed secundum virtutem vitae insolubilis. Contestator enim quoniam, tu es sacerdos in aeternum, secundum ordine Melchisedec. Reprobatio quidem fit precedentis mandati propter infirmitatem ejus et inutilitatem, nihil enim ad perfectum adduxit lex, introductio vero melioris spei per quam proximamus ad Deum, et quantum est non sine jure jurandu, alii quidem sine jure jurandu sacerdotes facti sunt, icautem cum jure jurandu per eum qui dixit ad illum, juravi Dominus et non penitebit, tu es sacerdos in aeternum, in tantum melioris testamenti sponsor factus est Jesus, et alii quidem plures factis sunt sacerdotes, id circo quod morte prohiberentur permanere. Icautem eo quod maneat in aeternum, sempiternum abit sacerdotium, unde et salvare in perpetuo potest accedentis per semet ipsum ad Deum semper vivens ad interpellandum pro eis. Talis enim dicebat ut nobis esit pontifex, sanctus, innocens, impolutus, segregatus a peccatoribus, et excelsior celis factus, qui non abit quotidie necessitatem quemad modum sacerdotis prius pro suis delitis ostias offerere, deendi pro populi, hoc enim fecit semel se offerendo. Lex enim homines constituit sacerdotis infirmitatem habentis, sermo autem juris jurandi qui pos legem est filium in aeternum perfectum. Capitulum autem super eace dicuntur, talem abemus pontificem, qui concedet in dextera sedis magnitudinis in celis, sanctorum minister et tabernaculi veri, quod fixit Dominus et non homo. Omnis enim pontifex ad offerenda munera et hostias constituitur, unde necesse est etunc abere aliquid quod offerat. Si ergo esset super terram, nec esset sacerdos, cum essent qui offerent secundum legem munera. Qui exemplare et umbre deserviunt celestium, sicut responsum est mossi cum consumare tabernaculum, vide incit omnia facito secundum exemplar quod tibi ostensum est in monte. Nunc autem melius sortitus est ministerium, quanto et meliores testamenti mediator est, quod in melioribus repromissionibus sanctum est. Nam si illud prius culpa vacasit, non utici secundi locus inquireretur. Vituperans enim eos disit, exe, dies veniunt, disi Dominus, et consumabo super domum Israel et super domum Juda, testamentum novum. Non secundum testamentum quod feci patribus eorum in die qua apprehendi manum illorum, ut edducerem illos de terra Egypti, quoniam ipsi non permanserunt in testamentum meo, et ego neglexi eos, disi Dominus. Quia hoc testamentum quod disponsam domo Israel pos dies illos disit Dominus, dando legis meas in mente meorum, et in corde eorum superscriba meas, et ero eis in Deum, et ipsi erunt mi in populum, et non docebit unus quisque proximum suum, et unus quisque fratrim suum, dicens, cognosce Dominum, quoniam omnis sient me, a minore usque ad majore meorum. Quia propitius ero iniquitatibus eorum, et peccatorum illorum quiam non memorabor. Dicendo autem novum, veteravit prius, quod autem antiquator et senesit, prope interitum est. Abuit quidem et prius justificationis culture et sanctum seculare, tabernaculum enim factum est primum, in quo inerant candelabra, et mensa, et propositio panum, quae dicitur sancta. Post velamentum autem secundum, tabernaculum quod dicitur sancta sanctorum, aureum avens turibulum, et arcam testamenti circumtectam ex omni parte auro, in qua urna aurea avens mana, et virga Aaron quae fronduerat, et tabuli testamenti, superque eam, cherubin glorie, obumbrantia propitiatorium, dicibus non est modo dicendum per singula. Is vero ita compositis, in priori quidem tabernaculo, semper introibant sacerdotes sacrificiorum officia consumantes,
In secundo autem semelin anno solus pontifex non sine sancine quem offert pro sua et populi ignorantia. Hoc significanti Spiritus Sancto nondum pro palatam esse sanctorum viam aduc priore tabernaculo habente statum, che parabola est temporis instantis juxta quam munera et hostie offeruntur, che non possunt juxta conscientiam perfectum faceri servientem. Solum modo in sibis et in potibus et variis baptismis et justitiis carnis, usque ad tempus correctionis impositis. Christus autem ad sistens pontifex futurorum bonorum per amplius et perfectius tabernaculum, non manufactum, id est non hujus creationis, neque per sanctinem mercorum et vitulorum, sed per proprium sanctinem introivit semel in sancta, eterna redemptione inventa. Si enim sancti circorum et aurorum et sinis vitule aspersus incinato sanctificat ad emundationem carnis, quantum machis sanctis Christi, qui per spiritum sanctum semet ipsum obtulit, immaculatum Deo, emundabit conscientiam vestram ab operibus mortuis ad serviendum Deo viventi. Et ideo Novi Testamenti mediator est, ut morte intercedente in redemptione mearum prevaricationum, che erant sub priori testamento, repromissionem accipiant qui vocati sunt eterni hereditatis. Ubi enim testamentum, mors necesse est interceda testatoris. Testamentum enim in mortuis confirmatum est, aliocin nondum valit dum vivit qui testatus est. Unde ni primum quidem sine sanctini dedicatum est, lecto enim omni mandato legis a Mose universo populo, accipient sanctinem vitulorum et ircorum, cum aqua et lana coccinea et hisopo, ipsum quoque librum et omnim populum aspersit, dicens, ic sanctis testamenti quod mandavit ad vos Deus. Etiam tabernaculum et omnia vassa ministerii sanctine similiter aspersit. Et omnia peni in sanctini mundator secundum legim, et sine sanctinis fusione non fit remissio. Necessi est ergo exemplaria quidem celestium is mundari, ipsa autem celestia melioribus ostiis quam istis. Non enim in manufactis sanctis Jesus introiit, exemplaria verorum, sed in ipsum celum, ut apareat nunc vultui Dei pro nobis. Neque ut sepe offerat semet ipsum, quem ad modum pontifex intrat in sancta per singulos annos in sanctine alieno. Aliocin opportebat eum frequenter pati ab origine mundi. Nunc autem semel, in consumationi seculorum, ad destitutionem peccati per ostiam suam apparuit. Et quem ad modum statutum est hominibus semel mori, post hoc autem judicium, sic et Christus semel oblatus ad multorum exaurienda peccata, secundo, sine peccato, apparebit expectantibus se in salutem. Umbram enim abins lex bonorum futurorum, non ipsam imaginem rerum, per singulos annos istem ipsis hostiis, quas offerunt indesinenter, numquam potest accidentes perfectos facere. Aliocin non cessasint offeri, ideo quod nullam averent ultra conscientiam peccati cultores, semel mundati, sed in ipsis commemoratio peccatorum per singulos annos fit. Impossibile enim est sanctine terrorum et ircorum auferi peccata. Ideo ingrediens mundum dicit, ostiam et oblationem noluisti, corpus autem aptasti mii, holocaustomata et pro peccato non tibi placit, tunc dixi, exe, venio, in capitulo libri scriptum est de mi, ut faciam Deus voluntatem tuam. Superius dicens quia ostias et oblationis et holocaustomata et pro peccato noluisti, nec placita sunt tibi, quae secundum legem offeruntur. Tunc dixit, exe, venio, ut faciam Deus voluntatem tuam, offert primum ut secens statuat. In qua voluntate sanctificati sumus, per oblationem corporis Christi Jesu in semel. Et omnis quidem sacerdos presto est quotidie ministrans, et easdem sepe offerens ostias, che numquam possunt offeri peccata. Ic autem, unam pro peccatis offerens ostiam in sempiternum sedit in dextera Dei. Desetero expectans donec ponantur inimisi ejus scabilum pedum ejus. Una enem oblatione consumavit in sempiternum sanctificatos. Contestator autem nos et Spiritus Sanctus postquam enim dixit. Hoc autem testamentum quod testabor ad illos post dies illos, dicit Dominus, dando legis meas in cordibus eorum,
et in mente eorum superscriba meas, et peccatorum et iniquitatium eorum iam non recordabor amplius. Ubi autem morum remissio iam non oblatio pro peccato? Habentis itaque fratris fiduciam in introitu sanctorum in sanctini Christi, quam iniciavit nobis viam novam et viventem per velamen, id est carnem suam, et sacerdotem magnum super domum Dei, accedamus cum vero corde in plenitudine fidei, aspersi corda a conscientia mala, et abluti corpus agua munda. Teniamus spei nostri confessionem indeclinabilem, fidelis enim est quire promisit, et consideremus invisem in provocationem caritatis et bonorum operum. Non deserentis collectionem nostram, sicut est consuetudinis quibus dam, sed consolantis, et tanto magis quanto videritis ad propinquantem diem. Voluntarie enim peccantibus nobis, post acceptam notitiam veritatis, iam non relinquitur pro peccatis hostia, terribilis autem quedam expectatio judicii et ignis emulatio, que consumptura est adversarios. Iritam quis faciens legem mossi sine ulla miseratione, duobus vel tribus testibus moritur. Quanto macis putatis deteriora mereri supplicia qui filium Dei conculcaverit et sanguinem testamenti pollutum duxerit, in quo sanctificatus est, et spiritui gratiae contumeliam feserit. Simus enim qui dixit, mii vindictam, ego redam, et iterum quia judicabi Dominus populum suum. Horrendum est incidere in manus Dei viventis. Rememora mini autem pristinos dies incibus illuminati, magnum certamen sustinuistis passionum, et in altero quidem opprobriis et tribulationibus spectaculum facti, in altero autem societaliter conversantium effecti. Nam et vinctis compassi estis, et rapinam bonorum vestrorum cum gaudio susepistis, cognoscentis vos averi meliorem et manentem substantiam. Nolite itaque amiteri confidentiam vestram, che magnam abit remunerationem. Patientia enim vobis necessarie est, ut voluntatim Dei facientis, reportetis promissionem. Aduc enim modicum quantulum, qui venturus est veniet, et non tardabit, justus autem meus ex fide vivit, quod si subtraxerit se, non placebit anime meae. Nos autem non sumus subtractionis in perditionem, sed fidei in adquisitionem anime. Est autem fide sperandorum substantia, rerum argumentum non parentum. In ac enim testimonium consecuti sunt senes. Fide intelligimus aptata esse saecula verbo Dei, ut ex invisibilibus visibilia fierent. Fide plurimam ostiam Abel quam Cain obtulit Deo, per quam testimonium consecutus est esse justus, testimonium peribenti muneribus ejus Deo, et per illam defunctus aduc locitur. Fide Enoch translatus est, ne viderit mortem, et non inveniebatur, quia transtulit illum Deus. Ante translationem enim testimonium habebat placisse Deo. Sine fide autem impossibile placere, credere enim opportet accedentim ad Deum, quia est, et inquirentibus se remuneratur fit. Fide, Noe, responso accepto Deis que aduc non videbantur, metuens aptavit arcam in salutem domus sue, perquam damnavit mundum, et justitiae que perfidem est, eris est institutus. Fide, qui vocatur Abraham obedivit in locum exiri, quem accepturus erat in hereditatim, et exiit nesciens quo iret. Fide, moratus est in terra repromissionis tamquam in aliena, in casulis habitando, cum Isaac et Jacob, coeredibus repromissionis ejusdem. Expectabat enim fundamenta habentem civitatem, cujus artifex et conditur Deus. Fide et ipsa Sara, sterilis, virtutem in conceptionem seminis accepit, etiam preter tempus etatis, quoniam fidelim credidit esse qui promiserat. Propter quod et ab uno orti sunt, et ec emor tuo tamquam sidera celi, in multitudinem, et sicut arena que est ad ora maris, innumerabilis. Cuxta fidem defuncti sunt omnis isti, non acceptis repromissionibus, sed alonge eas aspicientis, et salutantis et confitentis quia peregrini et hospites sunt supra terram, quienim ec dicunt significant se patriam inquirere. Et sicidem ilius meminiscent de qua exierunt, habebant utique tempus revertendi, nunc autem meliorem appetunt, id est celestem,
ideo non confunditur Deus vocari Deus eorum, paravit enim illi civitatem. Fidi obtulit Abraham Isaac cum temptaretur, et unigenitum offerebat, qui susseperat repromissionis, ad quem dictum est quia in Isaac vocabitur tibi semen, arbitrans quia et a mortuis suscitare potens est Deus, unde eum et in parabola accepit. Fidi et de futuris benedixit Isaac Jacob et Esau. Fide Jacob moriens singulis filiorum Joseph benedixit, et adoravit fastigium virge ejus. Fide Joseph moriens de profectione filiorum Israel memoratus est, et de ossibus suis mandavit. Fide Moses natus occultatus est mensibus tribus apparentibus suis, eo quod vidisent elegantem infantem, et non timuerunt regis edictum. Fide Moses grandis factus, negavit se esse filium filiae Pharaonis. Magis elegins adflici cum populu Dei, quam temporalis peccati habere juconditatem. Majores divisias estimans thesauro Egyptiorum in properium Christi. Aspiciebat enim in remunerationem. Fide, relicit Egyptum non veritus animositatem regis, invisibilem enim tamquam videns sustinuit. Fide, celebravit Pascha et sanctinis effusionem, neci vastabat primitiva tangere Deos. Fide, transierunt mare rubrum tamquam per aridam terram, quod experti Egypti devorati sunt. Fide, muri Jericho rurerunt circiti dierum septem. Fide, Rahab meretrix non periit cum incredulis, excipiens exploratoris cum passe. Et quid adducticam, difficiet enim me tempus enarantim de Gedeon, Barak, Samson, Jepte, David et Samuel et prophetis, qui per fidem diviserunt regna, operati sunt justitiam, adepti sunt repromissionis, obturaverunt ora leonum, extinxerunt impetum ignis, effugerunt asiem gladii, convaluerunt de infermitate, fortis facti sunt, in bello castra verterunt exterorum. Acceperunt mulieris de resurrectione mortuos suos, alii aut indistintis sunt, non susipientis redemptionem, ut meliorem invenirint resurrectionem. Alii vero ludibria et ververra experti, in super et vincula et carceris, lapidati sunt, secti sunt, temptati sunt, in occisioni gladii mortuis sunt, circumierunt in melotis, in pelibus caprinis, egentes, angustiati, adflicti, quibus dignus non erat mundus, in solitudinibus erantis, et montibus, et spelunsis, et in cavernis terre. Et ii omnis testimonio fidei probati, non accepperunt repromissionem. Deo pro nobis melius alicit providente, ut nescine nobis consumarentur. Idioque et nos, tantam abentes impositam nubem testium, deponentes omnipondus et circumstans nos peccatum, per patientiam curamus propositum nobis certamen. Aspicientis in auctorem fidei et consumatorem Jesum, qui pro proposito sibi gaudio, sustinuet crucem, confusione contempta, atque in dextera sedis Dei sedit. Recogitate enim eum, qui talim sustinuit a peccatoribus adversum semet ipsus contradictionem, ut nefati gemini animis vestris deficientis. Nondum usque ad sanguinem restitistis adversus peccatum repugnantis, et obliti estis consolationis che vobis tamquam filiis locitur dicens, fili mi, noli neglegeri disciplinam domini, neci fatigeris dum ab eo argueris, quem enim diligi dominus castigat, flagellat autem omnim filium quem recipit, in disciplina perseverate, tamquam filiis vobis offer Deus, quis enim filius quem non corripit pater? Quod de si extra disciplinam estis, cujus participes facti sunt omnis, ergo adulteri et non filii estis. De inde patris quidem carnes nostre abuimus eruditoris et reverbamur, non multo magis obtemperabimus patris spiritum et vivemus, et illicidem in tempore paucorum dierum secundum voluntatem suam erudiebant nos, icautem ad id quod utili est, in recipiendo sanctificationem ejus. Omnis autem disciplina in presenti quidem videtur non esse gaudii, sed meroris. Postea autem fructum pacatissimum exercitatis peream redit justitiae. Propter quod, remissas manus et soluta genua erigite, et gressus rectus faciti pedibus vestris, ut non claudicans erit, magis autem sanetur.
Passim secimini, cum omnibus, et sanctimoniam, sine qua animo videbe Dominum, contemplantis necis desit gratiae Dei, nequa radix amaritudinis sursum germinans impediat, et per illam incinentur multi. Necis fornicator, aut profanus ut Esau, qui propter unam escam vendidit primitiva sua. Situte enim coniam et postea cupiens hereditari benedictionem, reprobatus est, non enim invenit penitentiae locum, quamquam cum lacrimis incisiset eam. Non enim accessistis ad tractabilim et accensibilim ignem, et turbinem, et calicinem, et proselam, et tube sonum, et vossem verborum, quam qui audierunt excusaverunt se, ne eis fierit verbum. Non enim portabant quod dicebatur, et si bestiae te tigerit montem, lapidabitur. Et ita terribile erat, quod videbatur Moses dixit, exteritus sum, et tremebundus, sed accessistis ad Sion montem, et civitatim Dei viventis, Ierusalem celestem, et multorum milium angelorum frequentiae, et ecclesiam primitivorum, qui conscripti sunt in celis, et judicem omnium Deum, et spiritus justorum perfectorum, et testamenti novi mediatorem Jesum, et sanctinis parsionem melius locentem quam Abel. Videt in recus etis locentem, si enim illi non effugerunt recusantis eum qui super terram locebatur, multo macis nos qui de celis locentem nobis avvertimur, cujus vox moviteram tunc, modo autem repromiti dicens, adduc semel ego movebo non solum terram, sed et celum. Quod autem adduc semel dicit, declarat mobilium translationem tamquam factorum, ut maneant eace sunt immobilia. Itaque, regnum immobili suscipientis, habemus gratiam per quam serviamus placentis Deo, cum metu et reverentia, et enim Deus noster ignis consumens est. Caritas fraternitatis maneat, hospitalitatem noliti oblivissi, per ancenim latuerunt quidam ancilis hospitio receptis. Memento te vinctorum tamquam simul vincti, et laborantium tamquam et ipsi in corpore morantis. Honorabili connubium in omnibus, et torus immaculatus, fornicatoris enim et adulteros judicabiteus, sint mores sine avaritia, contenti presentibus, ipsi enim dixit, non ti deseram, necce derilinquam, ita ut confidenter dicamus, dominus mii adjutor, non timebo. Quid faciat mi homo? Memento te prepositorum vestrorum, qui vobis locuti sunt verbum Dei, quorum intuentis exitum conversationis, imitamini videm. Jesus Christus erriet hodie ipse, et in secula. Doctrinis variis et peregrinis noliti abdussi. Optimum enim est gratiae stabiliri cor, non essis, che non profuerunt ambulantibus in eis. Habemus altare de quo edere non aben potestatem, qui tabernaculo deserviunt. Quorum enim animalium infertur sanctis pro peccato in sancta, per pontificem orum corpora cremantur extra castra. Propter quod et Jesus, ut sanctificaret per suum sanctinim populum extra portum passus est. Exiamus igitur ad eum extra castra, improperium ecus portantis. Non enim habemus hic manentem civitatem, sed futuram inquirimus. Per ipsum ergo offeramus hostiam laudis semper Deo, id est fructum labiorum, confitentium nomini ejus. Beneficientiae autem et communionis noliti oblivissi, talibus enim hostiis promerettur Deus. Obediti propositis vestris, et subcasseti eis, ipsi enim pervigilant quasi rationem pro animabus vestris redituri, ut cum gaudio hoc faciant, et non gementis, hoc enim non expedit vobis. Orate pro nobis, confidimus enim, quia bonam conscientiam habemus, in omnibus benevolentis conversari. Amplius autem deprecor vos hoc facere, ut quo celerius restituar vobis. Deus autem passis, qui eduxit de mortuis pastorem magnum ovium in sanctini testamenti eterni, Dominum nostrum Jesum, aptet vos in omnibono, ut faciatis voluntatem ejus, faciens in vobis quod placeat coram se, per Jesum Christum, qui gloria in saecula saeculorum. Amen. Rogo autem vos, fratres, suferatis verbum solasii, et enim per paucis scripsi vobis. Cognosciti fratrem nostrum Timotium dimissum, cum quo si Celerius venerit, videbu vos. Salutate omnes prepositos vestros.
et omnes sanctus salutant vos de Italia. Gratia cum omnibus vobis. Amen.